Gdzie ją masz? Gdzie ją masz? Czekaj na nią. Super. Nie puścisz? Nie puści, oni na chodą. Ani na chodą nie puści. Nie puści. Ściekaj na nią. Jeszcze ściekaj. Ściekaj na nią. Ścieknij jeszcze raz. Jeszcze ściekaj. Chodź. Chodź, jeszcze ściekaj. Ściekaj z nim. Dalej na nią chod. Dalej nią chod. Dalej nią chod. Dalej nią chod. Ściekaj. Ladaj ty. Ladaj ty już. Chodź, nie gra. Drówka. I sidło. I sidło, gdzie je? Aha. I sidło jedno. Sidło małe.